denai. Karang banyak mamintak ampun, Mak, bari-larilah samalam ko lalai, nan lah tibo, nan lah datang alai, lah sembayang lah dibayo kini alai lah Tuan ai. Tujuah limo bintang lah tibo, urang banyak Yulia Saleh mangirim kanyo lalai, Mak Freddy den masuak partamo alai lah Tuan den, tolong bana alai lah sembayang. Ai kok salah kami badendang, Mak mintak tabiah wai karang banyak alai, nan lah magurau samalam ko alai lah Tuan den dibayo kini alai lah sembayang. Bamulo jari di anjuang, Mak, salam bagurau samalam ko, Pak Samsu. Onde lah samalam ko, alai lah sembayang lah dibayo kini alai lah Tuan ai. Rilakan bamalam kini, Mak, bantu bagikan alah. Datang lalai nyo ombak samalam nangko, alai lah sembayang lah dibayo kini alai lah risau ai. Pai nyo ombak nan bela camenyo, oi, duduak di sese samalam ko lalai, jasonyo ombak yo di baleh, alai lah sembayang lah dibayo kini alai lah Tuan ai. Opa Wirdi bakirim bungo, palayu ajo ka denai, ganti lalai mawar merah dikirimkannyo, alai Pak Wirdi den dibayo kini alai lah sembayang. Salamaik datang, salamaik tibo, sanak bagurau lamak samalam ko. Lai walau hanyo baduo sajo, alai lah Tuan den dibayo kini alai lah sembayang. Kota di bukik nan mamberang banyak, oi, mungkin ka tampak pamandangan lai, mungkin ka tampak dek pamandangan. Amuah bana dek luko di ubek rang banyak, oi, guriah jo alah den ilangan, guriah jo alah den ilangan. Kok rang banyak dek bakandak lagu lah Tuan ai, katiko kami baranti kini lapeh badendang dek kandakkan lagu. Sanak nan tibo nan bela ragu rang banyak, oi, kandak ka buliah pintakkan lagu tam, oi, kandak buliah pintak ka balagu. Ayah Joni Wardi, salamaik malam nan kanduang ai nan bagurau den tu ansua juo mak. Sadang bagurau mak kabe malam kini. Uda Joni Wardi, nambek lah risau dah kanduang ai balum bakirim, dak baa juo dah datang mancaliak dah Joni kami lah sanang. Nambek dah Joni bati risau dah kanduang ai samo bagurau di udaro dah, tak ka basisia dek kami atah jo bareh. Nan bakandak ka kami bari rang banyak, oi Mak Gawai jo Mak Sati di mak duduaknyo riko, Henriko Kiper lai ka pulang rayo nangko. Mak Kabe den mak lakeh kamari, Mak Kabe ai sadang bagurau malam kini mak, di mako mamak duduak samalam ko. Mak Darwin Sikumbang lai tibo kini, Mak Fredi den batanang duduak jo Bu Emma Golai, ai nan bagurau Pak Saye samalam ko. Lah manonton Datuak ka tu, dunsanak pancinto talang sarueh, khususnyo pancinto saluang dendang Cimpago Talang. Cek sound. Tinggi naik ko. Salamaik malam, dunsanak samalam kini, ambo Yal Malai, ado Alga Utama, baduo sajo samalam kini, sanak. Siak ai kanai mental, eh. Ha, kanai mental, eh. Dek apo, dek asuang pitanah. Mudah-mudahan bisuak elok mental, eh, baliak. Ah, tu. Bapak Samsu, kanai mental ai, Pak. Mak KB. Iyo, Mak KB kini lah acok kalua, malam minggu di Padang. Nan tiok bagurau ko, ko lah mintak izin taruih se ka mintuo ngah. Ka lah agak banyak-banyak aka ngah, lah agak mulai gaek-gaek, oh. Tu lah tibo lo di aka gadang nan Pak Samsu. Ah, ko lah kajadian. Ko namo batepon mintuo ko sudah siaran ko ngah. Selamat malam, Mak Darwin Sikumbang. Ata, terima kasih, Mak Freddy, 500 bintang. Tetap support kami, Mak. Ah, sadang tabedo nakan kini. Ya. Henrico Kiper, Bu Emma Sarilema, Datuak Katumanggungan, bantu share-share, Ci Emma Datuak. Bantu bagi-bagikan ka grup-grup Facebook nan ado. Ah, tu ah. Ba, tu ah. Bantu komen, komen. Pak Wirdi lai datang, lah di-share mah kamanakan ka grup yang ado di Sungai Lasi. Mantap, mamak denai. Mancari iduik, nakan iyo lai mancari iduik mamak ko. Tangah malam ko mancari iduik. Pi karajo siang ari. Kadang ko lah babagai-bagai sajo mamak den ko ngah. Dak elok ari malam lah bajalan. Eh, alah lai. Dawindra, selamat malam. Selamat malam, Pak KB, kecek Nyi Ombak. Ah, tu ah. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, salamaik malam. Urang Kamang nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Bu Emma Sarilema, salamaik malam. Uda Putra Kansas, Mak Darwin Sikumbang, Yu Henry, NTT Monitor, Mak KB. Nagari Taruang-Taruang, salamaik malam. Bantu share-share dulu, bantu bagi-bagikan dunsanak lah 100 labiah tu. Ifwaldi Elfadi, salamaik malam. Mak KB lah banyak pulo aka, lah acok kalua iyo, Pak. Lah maengkek-engkek parangai. Dak elok ko tiok jadwal bagurau, balo lah kalua nah. Iyo, dek mantang-mantang bagurau jo kanakan, pi ndak doh sampai kamari doh. Agak mulai banyak aka. Mudah-mudahan mak mintuo monitor lo balo. Henrico Kiper, jan lupo lagu Lubuak Sao tu, Bu. Malam kembali Nyi Ombak, yo. Lubuak Sao, Nyi Ombak tadi apo? Indang Payokumbuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya Malai, bagaimana kabar? Semoga sehat dan sukses selalu buat kita semua. Ha. Kabar elok-elok, baik-baik saja, Pak Ua. Ha, agak ditimpo angin kancang awak, Pak Ua. Yo kecek-kecek Pak Ua ko. Kok gak tinggi dahan bisuak, ayo gak acok angin ribuik. Ha. Ampia tabaliak tang dek lai. Ha, tolong dek Pak Ua jo bicaro. Mak Gawai, Mak Sati, ka mano ko lah? Terima kasih Mak Freddy denai 500 bintang. Ha, Bu Iya suntiang patah batikam naikkan ciek, Bu. Ha, tu. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, Tanjuang Balik mintak ciek, Bu, kecek Mamak Sawali, Tanjuang Balik. Maurak Langkah ciek, Bu. Oi, Windra, Maurak Langkah sakali. Eh, ya Allah leh. Iko den lakekan lo pirek urang Salimpek ko ngah. Indang Payokumbuah ciek, Bu, yo, Indang Payokumbuah Nyi Ombak. Semangat, Bu, yo. Yo, baleh Pak Ua. Kalian ado yo Pak Ua siko jo kawan-kawan sadolah semangat mah. Kak mintak lagu Ratok Sariaji, Putra Salo. Bantu bagikan ciek Uda Putra Salo. Mintuo Susi 200 bintang, terima kasih Mintuo. Mudah-mudahan sehat-sehat taruih. Wan Umar hadir Pekanbaru, yo, selamat malam. Deswiniza bantu share-share. Pincuran Putih hadir, SDCT mantap, Sofrial Sukma. Atau awak naik lagu Lubuak Sao, Bu. Lubuak Sao, Enrico Kiper. Santai sajo ai, kan surang nan bantuak itunyo. Kanai mental si Aai. Ah, tolong dek dunsanak nan lain kasadolahnyo. Takuik Aai lai takuik. Aai ndak paralu asuang pitanah tu diiyokan doh, nan paralu niaik awak lai ai tu. Mudah-mudahan lai banyak pemirsa mambuek Aai malam kini ko, ah. Nyo lai manonton, ah. Pado taniayo se denai sorang, ah. Rancak dikecekan ka si Aai ko. Takuik Aai lai. Cameh awak, Bu, ndak kaul lah doh, Bu, je. Susi Yanti kirim 200. Iyo, itu mintuo Susi nako kirim 200. Yang penting tetap semangat, Bu, ya. Tetap semangat. Tetap semangat. Jadi, dunsanak kasadolahnyo, bagurau kito samalam kini, mudah-mudahan kito ndak baraliah dari visi misi kito. Nah, tu. Mak Sati di mano duduak, Nyi Ombak baitu pulo. Jadi, paralu kito klarifikasi tentang nan baredar di media sosial patang ko. Mohon ambo waktunyo sejenak. Untuak dunsanak kito nan hadir malam kini, mamak, apak-apak, etek-etek, bapak-bapak, sanak sudaro kasadoalahnyo, kito klarifikasi tantang nomor rekening. Jadi, kapado dunsanak kami nan hadir 110 di layar monitor malam kini ko, terutamo kapado nan tuo-tuo kito, ado Nyiak Ombak, ado Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang sayo, Mak Freddy kito, Pak Saye, Pak Uwairi, ado Mak Gawai beko jo Mak Sati. Saketek, izinkan ambo bacarito di siko mulo ka diterakan rekening ko. Jadi, dunsanak kasadoalahnyo, ambo punyo rekening Bank Nagari. Karano kuli tinta, jadi ndak ado punyo BRI doh. Jadi dulu awal rekening ka dibuek ko, itu adalah usulan pemirsa. Dulu rekening Bank Nagari ko mah, rekening Bank Nagari awalnyo. Jadi, Bu Ye, payah kami mangirim, kadang ndak tabaco doh Bank Nagari ko. Jadi, BRI ko memang batua-batua dibuek untuak SDCT ko. Sabalunnyo ambo ndak punyo doh rekening BRI ko. Itu usulan pemirsa. Jadi, paralu digarisbawahi dek dunsanak kasadoalahnyo. Mudah-mudahan beko kalau ado komen-komen nan negatif tentang peneraan nomor rekening, itu kami mohon maaf, itu kami ndak ado merusak budaya tradisi kito. Sakali lai, dengan kami menerakan atau kito maagiah nomor rekening di judul live kito, itu bukan bararti kito marusak budaya tradisi Minangkabau. Allahu alam. Itu terlalu jauh pemikiran awak. Bukan bararti kito manjua. Untuak kito bisa manjua, manggadaikan budaya Minangkabau ko tu panjang prosedurnyo. Ndak mungkin SDCT surang model iko tagadai budaya Minangkabau. Minangkabau ko banyak urang punyo. Sadoalah awak ko, kama kami ka mintak tando tangan manggadai neh. Tu tolong dek mamak, dunsanak kasadoalahnyo, apak-apak ambo. Yo gak kanai mental awak deh. Tu si ai dak muah tibo. Kanai mental, Bu, ndak kawa doh, Bu, cek. Kecek awak mintak-mintak, Bu, pangemes. Samulo jo kabau. Malo pandai kabau magiah nomor rekening. Barang sih. Jadi tu kapado dunsanak kasadoalahnyo. Jadi kami mohon, kalau memang iyo nomor rekening merusak tradisi, kito cabuik se nomor rekening ko. Jan kito beko dituduah macam-macam, dek menerakan nomor rekening kito manggadaikan budaya tradisi kito, ndak. Ndak ka sampai ka situ. Kalau awak gadaikan, mangalo awak model iko. Iya. Nah, jadi itu hanya sebagian kecil netizen ni. Kalau dibandiangkan, lah dicubo upload di Saluang Dendang Cimpago Talang, postingan itu mencapai 36.567 orang dijangkaunyo. Di postingan awak tu, tidak satu pun netizen SDCT berkomentar miring. Alhamdulillah. Berarti SDCT itu bisa ditetapkan indak merusak tradisi. Tu nan paham, nan mancaliak realita di lapangan se baru nah. Tu basingajoan ma-uploadnyo di halaman Facebook Saluang Dendang Cimpago Talang, itu telah menjangkau pemirsa sebanyak 36.500 sekian. Nah, tu. Itu informasinyo kapado dunsanak kasadoalahnyo. Jadi mungkin ado netizen kito nan berpemikiran manjua manggadaikan adat tradisi Minangkabau tu yo salah gadang. Ha, tu lah. Baa dek dunsanak kasadoalahnyo. Tolonglah kami jo bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uda Zainal. Zainal Abdi minta lagu ciek, Bu, Indang Singguliang, atau buliah. Bantu share-share baliak dunsanak. Jadi itu se pencerahannyo, kito klarifikasi bahwasanyo Saluang Dendang Cimpago Talang indak ado manjua adaik Minangkabau, apolagi tradisi Saluang Dendang ko. Ambo lah tasorong kamari sanak ka dipangan lai. Mau tak mau yo ka bagaluik jo jikonyo. Ki yo ka sampai tuo ciko-ciko se ngah. Ha, pi kini beda-beda, lai-lai lah di rumah se tu. Ha, tu beda eh. Baa lai, lah taambiak jurusan iko ka dipangan lai. Andi Aziz, Rumnas Klender, selamat malam. Putra Salo lai gurau samo nakan ambo kini. Indak mancaliak si Roza. Ha, tu. Konco Tabek Sirah M Saki, assalamualaikum Uni, waalaikumsalam. Jauah yo ka Gadang ka Silimpek, bara kilometer agaknyo, iyo agak jauah nah. Agak jauah nah, Pak. Enrico Kiper, bawa Isna live baliak, Bu. Ndak, nyo labiah takuik. Karano komen netizen, takuik nan kaciak-kaciak deh. Ah, ko ibu lai apo ko? Lai lah gaek, lah biaso nah. Ko nan kaciak-kaciak tu kanai mentalnyo, baru ka duduak baru dilepiak gurau. Lah kanai lo mode itu. Bah tu, samo jo kabau tu payah deh. Zainal Effendi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam salamaik bagurau di SDCT, semoga jaya terus." Assalamualaikum, salam selamat malam, ketua grup Yasmanida. Salam bagurau jo SDCT ko yo, Buda Putra Perdana samalam, jan sampai naiak lo gulo darah tu. Deh, lah sapakan dek naiak gulo darah, Mak. Bapo dak ka naiak gulo darah dek Mamak tu? Kician awak manggadai Minangkabau, sumbarang se. Ardi Putra Melayu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayu, Enrico Kiper, semangat SDCT, semangat lah, nomor rekening tadi bado di ateh. Ado carito dah. Al Mufida Datuak Tan Marido, ndak paralu didanga kecek urang dah, Buya. Yo nampak juo mah Datuak. Apo akal nampak tulisan eh. Deh, naiak gulo darah awak deh. Anjing menggonggong, biarkan kafilah berlalu nakan. Yo, kaitu-kaitu se lah namak. Lai ado jo mamak siko, api kok pai lo mamak. Lah bedo kanakan mah. Yulia Saleh, "Assalamualaikum Buya, buliah minta lagu ciek Buya, Padang Magek Basiang," atau agiah Padang Magek, Yulia Saleh. Atau Konco Tabe Sirai Saki, "Assalamualaikum Uni." Waalaikumsalam. Ka mano se Konco? Deh, Konco deh, mantu share-share ciek lu ah. Jan lupo bintang, bintang dak kalua di layar monitor awak, antah barapo ko lah jumlah e ko ah. Andi Aziz, lambuik lalai aja. Di beko ah, lambuik, Pak. Yang dak paralu, dak paralu diiyuan doh, Bu. Yo, yang naiak awak, oh yo. Yang naiak awak se, iyo, iyo, iyo itu. Yo, semangat yo, tukang saluang zaman aku juo. Yo, nyo lah kanai mental e dah. Kanai mental sadoe, kanai mental anggota awak dah tibo lai. Ado netizen mangecekan dengan menerakan nomor rekening, itulah manjua seni tradisi Minangkabau. Malo ado. Kanai mental nan kaciak-kaciak deh. Bapo akal ado Uda Mus Bintang, tolong dek Uda jo bicaro. Iyo kok, diterakan nomor rekening di ateh kan sian anak maisi, sian anak ikhlas. Pi kok 126 nan manonton tu harus manyumbang ka sadolah ya. Bayia, bayia, bayia. Tu iyo. Ko indak. Yo sian, kadang kosong sen ada. Kosong sen katidiang ko bagurau kami nyo. Kini kosong, bisuak kosong bagurau kami nyo. Lah 3 taun nengah. Eh, ya, hai. Yuenri request lagu ciek Buya, Si Bongsu Babilang Malam. Yop. Harmadi, mantap, Ibu. Ayo. Uda Amri, "Assalamualaikum, Bu. Semoga berjalan lancar acaranyo. Amin, amin, ya rabbal alamin." Lanjut, Buya Malai. Lanjut, Pak Wa. Dak ka dipikia mano, tapi paralu diagiah tahu ka pemirsa. Beko iyo, beko. Takok salah-salah, kami tolonglah komen malam kini. Ah, kan majaleh-jaleh awak katiko lai live ko ah. Ayo tu manyalahi aturan tu. Ah. Beko diubah lo, di mano salah e. Uda Putra Papai Kusuik, bantu bagikan ciek Uda. Bu, putakan lagu Banda Sepuluh, Banda Sepuluh, Uda Zainal Effendi. Dafrizal dah, Pak Dafrizal, Bogor Timur hadir, cikgu minta lagu Sawah Liek ciek. Deh, deh, Karayo Aji, ari ngapa? Eh, lalah eh. Lanjuik taruih, Bu, Cimpago Talang tetap jaya. Ah, tu, Andre. Pringsiu Lampung siap share. Ah, bantu bagi-bagikan Uda Andre. Assalamualaikum, sanak SDCT, kito di Kaltim lai hadir juo manyimak, itu nan paralu. Hadir manyimak. Tadi ado Uda Joni. Oh, alun sempat maisi katidiang lai, Bu, ya, kadai sadang langang, ndak baa doh. Kami alhamdulillah tibo se sanak di lapiak gurau ko, alhamdulillah. Ado kami paso-paso. Oh, capek lah isi katidiang, ndak ado sapo doh, ndak ado tu. Yo, Sudarso, selamat malam. Rizal Sutan Sampono, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talambek stek, lah mau pulang dari sawah, maju terus. Jan kanai mental nia." Nia lai dak kanai mental doh. Nan kaciak-kaciak mah nyo, dak talok mancaliak urang lai leh. Eh, lah manakua se lai. Uda Zam, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Uni dendang suayan, Cik Uni, yo. Afrizal Jali, taruih ya, jan patah semangat, yang pantiang musik tradisi kito ya, ndak ado bagai, ndak ado bagai doh tu. Tu urang yang ndak suko jo tradisi kito tu mah, iyo mungkin dah. Mungkin nyo ndak suko kan, ah, nyo kecekan awak marusak. Nyo kecekan awak manggadaikan Minangkabau. Lai ka mungkin denai surang se manggadaikan Minangkabau, sabanyak ko masarakaik Minangkabau ah. Kama ka mintak tando tangan eh? Jo sia ka basagi? Sumbarang se. Uni sayang. Uni sayang ka bako. Uni sayang ka bako, ciek Uni deh. Kecek awak Uni sayang tadi, kiro Uni sayang ka bako. Deh, deh. Tetap bertahan, Buya, tetap bertahan. Ratok Koto Tuo, ciek Buya, untuk urang rantau. Ratok Koto Tuo untuk Pak Zulfahmi Suhaimi Kabang sayo. Saba, Bu, jan angan kecek urang, Bu. Jago diri awak surang, Bu. Semangat Alga samo Ibu, samo Pak Pandeka, tu. Ah, Enrico Kiper. Ah, tolonglah umbuak si Ai liek dua. Dia dak kanai mental, bisuak dituruik ka rumah. Takuik manggigia deh. Talok caliak kamera lah do, Bu, kecek an awak manggadai ka Minangkabau. Iyo nan kacik-kacik babetuan. Kalau Nia lah biaso. Mantap Nia, yo, Uda John Afrizal, Itai Miardia, assalamualaikum Uni, salam santun dari Taluak, samalam buek Pak Idi, Pak Johan, samo Mak Agus, oi. Sofria Sukma, ginyang Cik Ni, Edi Rai, saba Tek, saba Tek, kena dapek aka leh. Lah banyak saba Tek ngah. Lah kuruih se Tek dek basaba ko ngah. Almufida Datuak Tan Marido, jan sampai patah di tangah lo acara SDCT ko, Bu, yo. Ha, lai ado jo Mak Datuak siko, wah, basosorak taruih ngah. Ha, ko apo nan kanyo baco lah dek kami, ko lah dak ado se penonton lai ko, ah. Tatingga se kami ni, bapo ko lai. Pak Weri, ndak salah doh, Bu, jo ai. Jadi bali kopi jo paket data. Ha, itu nan sabananyo nah. Tapi dak basabuik di ateh. Ha, dek nomor rekening se. Ha, tu. Jo apo paket ka dibali? Lampung hadir ni, yo. Ha, ado lo netizen, gai. Kok indak ka ado pambali paket, dak usah live lai. Pado mangemis-ngemis je. Ngemis-ngemis baa lah. Sembarang. Eh, lah. Iya. Entahlah. Roni Leon hadir baliak, Cikgu. Salam dari ambo, Dumai Riau, Cik. Tabantu bagikan, Cik, Babang Roni Leon. Semangat terus, Alga Utama, kecek Uda Windra lai. Kami main-main lah kamari. Engko Londa kamari, yo. Dak ado salah doh, Bu, yo. Yang salah urang ngecek tu mah, Bu. Iyo. Antah salah, antah basingajo, antah a nan tarjadi. Nia ma nan lain ko nia, pi lah dikecekan Bang Zul, kanai mental dek netizen. Nyo kecekan mangemis-ngemis. Ai, live SDCT, baterakan nomor rekening. Cubolah lah gurau samo SDCT ko Putra Salo, lain lo lamaknyo. Ha, tu agiah taruihnyo. Kami cari makan jo musik tradisi pulo nyo, Yel. Kalau ndak kito-kito yang mangambangkan musik tradisi ko, sia lah, Yel. Mungkin kalah limau dek indalu beko. Ah, tu ah. Musik tradisi tingga namo sajo lai, semangat 45, Yel. Au, kito usahoan taruih dah. Damus Bintang, bantu kami, pantau kami dek Uda taruih. Kok ado salah dah, japri dah. Dak masalah doh. Bang Alek mambujuak ai, Bu, iyo. Ma nyo Bang Alek tu ko lah. Nyo lah sato lo kanai mental eh, Bang Alek ko. Oi, Uni ambo mintak lagu Ratok Muaro Paneh, ciek Uni ambo. Yusman Guci, Ratok Muaro Paneh. Aldianto, salam malam sanak Enrico Kiper, bia awak taruih rumah ai, Bu, bisa ai live baliak ayo. Bisuak turuik yo ko lai, jadi Riko pulang. Bisuak ibu kawani Riko manuruik ka rumah ai, ceng ka mak ai liek, jan kanai mental ai. Iyo, lah 3 tahun masak bisa dengan segitu kito gagal lah tu ah. Tolong dek Pak Wai bicaro tu ah. Kok kurang-kurang kok tawa gawa awak dek ko mah. Mantap SDCT. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, tolong jo bicaro. SDCT tetap jaya di udaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samalam nyombak tu ah. Mak Gawai, Mak Sati kama ko lah, Pak Wirdi, ah, Nilen, Yayang Suayan ko, lai lah tibo. Semoga semua tim Saluang Dendang Cempako Talang tetap dalam suasana cinta damai dan selalu dapat Allah Subhanahu wa Taala cinta damai dari Bucin, dari pesisir selatan, Safriandi samalam. Jan didanga bana nyo, nyo kan dak tapaso doh maisi rekening, nyo urang pagurau jo nan hobi sajo nan tahu nyo. Iko gratis banyak lo carito. Biaso tu nyo. Oh, banyak lo, biaso tu nyo, makin tinggi batang kayu, makin ado dareh angin. Semangat, semangat SDCT. Ha, tu nyo. Tu iyo no mah. Kami tu komen-komen situ kami arokan malam kini. Cubo caliak sia lah miring komentar eh. Ha, tu lah mulai galak Alga nah. Tadi dak tacaliak urang lai leh. Tapi takuik eh. Tapi dek takuik lo dek ibu. Ha, tibo jo lah. Sia ai yo manggigia, manggigia Mak Freddy. Kamanakan mamak sia ai talok tibo dek lai. Bapo akal dek ibu nyo buli awak, Bu. Lai bakecek biaso se nyo tu. Ha, awak tanah. Ndak talok mental, kanai mental awak, Bu, ceh. Ulfiana Vista, semangat ibu. Lah biaso tu ya, namonyo urang awak kadang-kadang asa ka mangango se tu nyo. Jan lo kolah, jan kolah tagadai lo bangkik kali nak, eh, nak, bawa minum kopi dulu Alga yo. Ah, ko nyo, ko beliau ah. Pak Zulkarnaini, Pak Palu kito. Kanai mental sia ai, Pak. Dak talok tibo dek lai. Uni buliah request lagu Angin Malam, lagu ko untuak Mak Agus, Pak Johan, samo Pak Idi. Itai Miharja, agiah Angin Malam, cek. Mak Itai bantu bagikan, cek. Uda Itai. Ha, Pak Zulkarnaini, Pak Palu ambo, sia ai lah kanai mental eh. Dak talok dek kamari lai. Salam dari Dawan Koto Lalang, salam sumangaik taruih. Semoga Allah tetap melindungi kito, Bu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ha, jadi, dunsanak, beko kito putar ulang liak, mudah-mudahan ai bisa lo manyimak. Ko lai ndak ado nan mambulinyo netizen di siko, ko nyo sumangaik liak nah. Tapi kok ado lo nan manyatakan, no, ko SDCT salah ko, manerakan nomor rekening manjua Minangkabau. Ndak katibo sia ai tu liak tu. Ado agiah dulu. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Diagiah indang Payokumbuah. Jan galak-galak ai. Aai harus, mental harus kuaik. Lai galak lah galak ai. Alhamdulillah lah galak ai tu. Tadi nyo ma-WA, Bu. Wak kanai mental awak, Bu. Wak nyo bully dek netizen SBCT, Bu. Saba ai. Ha, saba ai, dunsanak awak banyak di siko. Air Molek hadir, lagu Babaliak ka Nagari, Cik Ni, Rahimin. Bantu bagi-bagi ka Rahimin. Tolong katokan ka anak-anak yang baru-baru, jan patah samangaik. Tolong kembali beraktivitas badendang. Kalau lah jaya SDCT, pasti ado urang yang sirik. Kadang sesama pendendang Damus Bintang. Ah, tadi ado lo komen. Oh, mangemis-ngemis mintak bintang. Ndak ado kami mangemis doh. Tandonyo cinto dunsanak tu nyo kirim bintang. Tandonyo cinto dunsanak tu nyo isi rekening. Ndak ado mangemis-ngemis dan tidak ada japri-japrian. Iko real nyato ko mah dari live ko. Ah, itulah. Antah sirik, antah busuak ati bulek-bulek. Ah, ko lah namo. Assalamualaikum, Buya, talambek hadir. Iyo dak, Al. Bintang dak muncul doh. Selamat malam, Ai. Tetap semangat, Ai. Assalamualaikum, Uni. M Sair dari Payokumbuah, semoga Uni sehat selalu, amin. Ginyang sabatang tubuah, cek yo ni. Uda Muhammad Sair, bantu share-share. Mudah-mudahan ado hikmahnyo nan baiak untuak SDCT, nakan tetap semangat. Ah, tu ah. Makasih, Mak. Makasih gadang-gadang. Mamak ado acara di Angka Gadang sabanta, nakan. Mudah-mudahan Mamak bisa datang ka siko malam ko. Jauah Angka Gadang, Mak. Saba ai, kecek Enrico Kiper. Nyo ndak amuah saba se doh ko tu, iko turuik ka rumah eh. Baco rumah umbu eh, tibo kamari liak. Nyo kanai mental eh, nyo paja kaciak lu. Diagiah indang. Santa lu. Boleh jadi ya dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergurau SCT. Semoga sukses dari awal sampai selesai. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salam istimewa untuk panendang idola Mak Gawai Mus Bintang. Damus Bintang dapek salam spesial dari Mak Gawai kito nan barado di Palu. Aai tu urang uji-uji mental mah, Ai. Keterangan dek Ai tu, urang uji-uji mental tu mah. Ambo hadir di Bayua Maninjau. Uni mah mau minta lagu Ratok Ambun Pagi, cek Uni dari ambo hadir Bayua Maninjau. Minta lagu Singgalang Jaya, Damus Bintang. Tetap semangat SDCT. Oi nan bakandak, oi nyiak ombak indang Payokumbuah, dimintaknyo indang Payokumbuah, dimintaknyo. Kandak akan lagu nan taraga, oi nan bagurau, samo kito nan bagurau, samo kito. Oi tanang, tanang, duduak malam ko bia badendang, malam kini bia badendang, malam kini. Barakan lamo macam iko bagurau awak, seni tradisi nan bagurau awak, seni tradisi. kasih, Uda Armen Fayatura. Ah, bantu share-share. Ayo, bintang awak 775 baru dah. Gantilah lagu sudah iko, kok panjang bana. Lagu kini kok panjang bana, lagu kini. Lai nyiak ombak danga barito sadang tabedo, nakan kini sadang tabedo, nakan kini. Ah, tu nyo, Indang Payokumbuah. Diputa lengkok baliang-baliang, diagiah ka Tanjuang Balik, parmintaan Mamak Sowali. Dunsanak nan lah tibo, nan lah hadir. Ha. Buliah kito ka bagurau samalam suntuak, yaitu tanggal 16. Katidiang Mak Sati tolong diisi juo, nomornyo ado di ateh. Ha, tu ah. Tu bukan berarti mengemis. Ha, tu untuak mensukseskan acara awak nah. Tanjuang Balik Demak Pangkalan Kapeh, pino-pino Demak dalam padi, lalai dalam padi. Pak Sawali mancari ndeh lai ilik lapeh, takuik ino ndeh Pak, sabab dek kami, lah olai sabab dek kami. Oi bagurau Demak nan bek lah ragu, nan bagurau Demak samalam ko, Mak Sawali lah samalam ko. O tampak bana lurah ndak babatu, kato urang kayo ndeh, lalu sajo Mak Sawali ndeh, lalu sajo. Oi bakandak Demak Mak Sawali, Tanjuang Balik Demak dimintaknyo, o lalai dimintaknyo. O barakallah, ambo ndeh lah dalam ati, baa nan ko baa nan deh, cobaan tibo bak madioi Sutan Mantari. Oi bak madi Demak Sutan Mantari, talambek tibo ndeh samalam ko, o lalai samalam ko. Alah marisau ndeh lah dalam ati, ndak tatangguang Demak sakik nan iko, o lalai sakik nan iko. Atuah, panjang ka Tanjuang Balik, ka Lubuak Sao dilenggokkan, baitu kandak samalam ko. Terima kasih Bang Madi Sutan Mantari, 50 bintang. Atuah. Sabanta, sabalun kito ka Lubuak Sao, parmintaan Enrico Kiper, perantau kito nan barado di Bangko, tibo pulo dulu, kito bacokan komen dari Pak Zulkarnaini kito. Atuah. atau Pak Palu alias. Minta lagu judulnyo Baluik Licin. Bapantun pulo Mak Gawai di lagu nan iko. Alah kancang angin jo ribuik, lah tabukak sakalian atok, ari nan sadang tangah ari. Bara bana ka licin baluik, jikok masuak ka lukah bainjok, minyak angek nan ka mananti. Ha, tolong bacokan duo kali. Ha, tu ah. Alah kancang angin jo ribuik, lah tabukak sakalian atok, ari nan sadang tangah ari. Bara bana ka licinnyo baluik, jikok masuak ka lukah bainjok, minyak angek nan ka mananti. Manyasa bako masuak minyak angek. Baluik licin lagu. Tolong, Cik. Mamak monitor selah samalam ko, akan semangat terus, Mamak selalu mendukung apapun yang terjadi. Yang niat kita baik demi lestari budaya Minangkabau, SDCT mempererat silaturahmi sama orang paguro dimanapun berada. Tolonglah dek Pak Wirdi jo bicaro. Mak Sati denai mano balau. Terima kasih Mak Madi Ustaz Mantari 50 bintangnyo tertanda SDCT. Assalamualaikum Dinda Malai. Waalaikumsalam Nilen. Salam santun dari Suayan untuk kawan-kawan sapaguruan SDCT. Spesial salam rindu Len Suayan buat Bang Wirdi jo Bang Harimau Agam. Nenai. Dedek Len Suayan lah tibo, Babang Wirdi semangat. Pak Sul lai disangka kini tu. Beliau pi di Palu, di Palu Dawindra. Tu ah, Ica Mayasari selamat malam. Nilen, Nilen. Ah, tolonglah digunjai-gunjai Bang Wirdi tu. Ah. Digunjai Bang Wirdi tu malam kini. Bang Wirdi, ah, Nilen lah tibo, bagati ka bapantun malam kini atau ba, atau ka kirim-kirim stiker se. Ah, cak pantun lai. Nak samo kadangaran dek urang banyak. Ah, kok Mak Gawai lah tabedo. Bagah Nilis lapeh lo, Mak Neti lah pai lo. Eh, dak kalain. Ha. Revo, Revoku, salam dari Jambi. Semangat taruih SDCT, nan sirik tu indak kan jauh tu doh, samo-samo urang Panendang, bisa sajo Uni. Pasan diri ambo ka anak didik Uni, Aai, Isna, Tania, dan yang lainnyo, semangat taruih. Guncangan panggung kadang iyo mode iko, tapi anggap sajo angin lalu deh. Terimo kasih deh Pisar Caniago, semangat lo kami deh yang. Awak manunggu-nunggu komen ciko malam kini kan. Taruih komen sanak, nak semangat kami, kami puta ulang bisuak baliak ah. Kami baco-baco komen tu. Lubuak Sao, Henrico Kiper punyo lagu. Yo, Revo-Revoku, bantu bagi-bagikan di Jambi. Lubuak lah Sao, lubuak lah Sao, di Maninjau tampak nan dari lah muko-muko. Deh Tuan oi, lah muko-muko. Jikok den tau lah ka tarambau, indak den namuah dibimbiangnyo. Onde Tuan oi, lah dibimbiangnyo. Oi, nan kok runtuah tabiang di ngungun, ka ma lah oto, oi, nan ka lalu kok gadang pulo, oi, antokan. Oi, nan samantang badaun rimbun, kana lah rogek, oi, nan dahulu manangih urek, oi, kapanasan. Urang danau ka Lubuak Basuang, oto Harmoni, oi, nan nyo tompang malinteh lalu ka Lubuak Sao. Padi nan boneh lah masuak lumbuang, salibu tolong, oi, bao pulang ka Galu-Galu, riko, oi, ka jadi, Oi, iruak pikuak salak pamenan, oi, rabak kandiak di ka bajawek. Ah, tu nyo. Lubuak Sao. Diageh dulu. Kangalau Indah, permintaan Edi Zulfi Mardi. Uda Edi Zulfi Mardi, Ngalau Indah. Ah, tu, bantu share-share. Permintaan Pak Wirdi, Suayan Balenggek, Len Suayan di Ujuang Pantun. Nah, ba dek ni Len jo bicaro. Mulai Lubuak Basuang lagu dah. Oi padi mudo dah kanduang buek kampiang, sado nan nampo nan kanduang bia taserak, manangih pipik onde di ujuang rantiang, balam lah sanang nan kanduang dalam sangkak. Pak Irzon Darwis nene dalam sangkak. Oi lah manuai nan kanduang urang di Taram, tingga salibu-salibu mudo-mudo, di matuanyo dah kanduang buruang balam, dek banyak sangkak, oi nak maminangnyo, hoi. Lah banyak sangkak, dek nak manguruangnyo. Oi ko salibu dek kini babuah, ka galu-galu urang banyak lah dapek juo. Takuruang dalam sangkak nan batuah, sananglah panyakik dah kanduang dek kukuaknyo, hei. Sanang panyakik Pak Irzon dek kukuaknyo. Oi nan bagurau dah kanduang bagurau lamak. Pak Irzon Darwis samalam ko lai datang, kandakkan lagu dek Pak Anton nan taragak, Yayang Pak Wirdi Len Suayan lai datang, ha. Yayang Pak Wirdi Len Suayan lai datang. Asa tanamo onde kain putiah, bialah labiah Babang Wirdi pangguntiangan. Asa lai tanamo kandak ilen ka buliah, ha. Lambo jo lambek Bang Wirdi den nantikan deh. Lamo lah jo lambek Bang Wirdi lelen nantikan. Oi nan Bang Wirdi, Bang Wirdi balehlah pantun. Nak lamak gurau dek gurau samalam ko. Oi kasiah ilen dek baba tabaleh balun, anto bacarai dek Bang Wirdi dimintanyo. Anto bacarai dek Bang Wirdi dimintanyo. Atua, ah, sabanta. Mayo kua, ilangnyo. Ei, mayo kua. Dek Yayang Harimau Agam tarimolah pasan kua. Yayang Harimau Agam, panjang jambatan ulak karang tonggak nan sambilan dalam aia, aia nan karuah-karuah karak ditimpo ujan dari ulu. Bapandai-pandailah bamain sayang, sambia manyilamlah minum aia. Aia ditampuah jan sampai bariak, apak si Rambai di rumah jan sampai tahu. Nah, tu nah. Tu pasan mah ka Yayang Harimau Agam, solok bacangkeh ciek malai, kecek Uda Madi Sutan Mantari. Ba Bang Wirdi, babaliak ka nagari ciek Nilen. Niel ya? Nilen pi dalam HP, bapo cek lo ka balagu eh. Kama diputa lengkok baliang-baliang lagu berikut. Diagiah dulu ka Baluik Licin. Lah timbo raninyo baduo, lah tabedo urang salimpek dek papalu, tolong dek kanduang dek jo bicaro. Lah tabedo urang salimpek ko papalu, tolong dek kanduang dek jo bicaro. Nan bagurau-gurau lah kito, tangalah denda samalam kini. Kok tahu awak licin baluik ko lah nan kanduang, damuah bakawan awak sajak sari. Kok tahu salicin iko baluik ko lah nan kanduang, damuah bakawan denai jak sari. Eh, bagurau yo badunsanak, tangalah denda samalam nako. Ya, sumpik tanah baserak-serak lah, olalai, taniayo dibueknyo. Ya, sumpik tanah baserak-serak, nan kanduang taniayo awak jadinyo. Ado nan jadi kini pahlawan, ado pahlawan nan kasiangan, sabana bedo ko wak pikiakan lah dunsanak, tabedo awak oi mamikian, tabedo awak dek mamikiri lah nan kanduang lah taniayo awak mamikian. Yeay, yeah. Ah, tu nyo nah. Itu nah baluik licin. Baluik licin, sabana licin. Bakawan jo limbek. Satimboran yo baduo. Yo gali. Diagiah dulu. Indang Muaro Paneh. Diagiah dulu, Indang Muaro Paneh. Atua, bantu share-share baliak sanak. Bantu share dulu. Bintang awak lamah baru ko. Kanai lo ko. Kanai lo mental pemirsa ko. Ya. Diagiah Indang Muaro Paneh, rang Solok bana punyo lagu yo. Diagiah Indang Muaro Paneh, rang Solok bana punyo lagunyo. Kini ko cakak lai ka babaleh, lambek jo lamo tarimo balasannyo. Oi, jikok cakak lai ka babaleh, lambek jo lamo tarimo balasannyo, onde kanduang ai. Muaro Paneh basimpang tigo, nan di sinan tugu talatak. Muaro Paneh basimpang tigo, nan di sinan tugu talatak. Ka lamo awak banangko, ka rintang sajo dek agak-agak. Bara ka lamo awak banangko, ka rintang sajo dek agak-agak, rang Muaro Paneh. Aduh, sabanta, Indang Muaro Paneh. Dari pagi sampai ka patang, lah patang sampai ka malam, lah malam lo sampai ka pagi. Di pagi hari parang blokir, poniang den dibueknyo. Tolong nyanyikan ciek Bundo Malai di ujuang pantun, lain suaian jo Harimau Agam, di Harimau Agam Wirdi. Oh, gitu. Di pagi-pagi sampai ka patang, lah patang sampai ka malam, lah malam sampai lo ka pagi. Di pagi hari nan ka patang, di pagi hari parang blokir, poniang den dibueknyo. Oh, parang-parang blokir se ko. Tu ndak bisa wak komunikasi doh. Parang-parang blokir je. Pemirsa lai tetap semangat mandanga suaro Bu Yel jo Galitiak Saluang Alga. Itu nan paralu, Pak, saye. Kami mananti-nanti tu nah. Deh, deh. Raso nak ka malam kami ari nan malam kini ko. Ha, pi koleh beko juo, ah. Ha, lai tataruih cikuang, ah. Di ateh 100, taruih di ateh 140, ah. Dak sorang juo nan berkomentar miring tu, ah. Berarti lai sorang se nak pai leken. Sorang tu nyalak awak. Ata, ata. Nan sorang tu mancari kawan kini nah, mancari kawan. Pasti ado manonton malam kini ko, pakai akun bodong. Rami pasanyo Muaro Paneh, rami nan sadang tangah ari, ari ujan santan tarameh, cindua sialah ka mambali. Iyo udah cicali udah, kan ado tando-tando ka ujan tu. Udah subarang sajo, jaleh lah gabak udah galeh cindua leh. Pi kini dak gero, ari lah mulai-mulai paneh ngah. Ata. Ba dek Mak Freddy tu. Diagiah dulu, Singgalang Jaya. Permintaan Damus Bintang. Mak Sati kama, Pak Zon, Pak Anton. Kamano Mak Sati denai di bandara, nampak dek denai patang kamano ko lah. Didaki baliak ka Singgalang lalayo ri. Insan jauah. Nan Singgalang tadanga runtuah urang babaliak inggo jalan. Oh, lalai lah inggo jalan. Singgalang Jaya, urang dendangkan. Singgalang Jaya, namo lagunyo. Nan Singgalang tadanga runtuah urang babaliak inggo jalan. Oh, lalai lah inggo jalan. Tuan den di mayo kini. Iya, diputa lengkok baliang-baliang. Diagiah. Indang Singguliang. Permintaan Uda Zainal Abdi. Astagfirullah. Mati lampu. Ehe. Agiah taruih tu. Oi, nan diagiah ado kanduang Indang Singguliang. Batanang-tanang, ai bagurau lah samalam ko. Oi, balanyo awak rang banyak, oi, indak ka paniang. Ulah lah dek laku, dek laku lah parangainyo. Oi, Oh, nan dapek kami nyanyikan. Uda Putra den, Putra Perdana nan bek laragu. Jo lampu cogok buliah kito ka mandendangan. Jo lampu cogok buliah kito ka mandendangan. Tanggal 16 nan kanduang bagurau lamak. Samalam suntuak kawan-kawan dari Batusangka. Oi, nan dek ulah, dek ulah agak ka agak. Tolonglah danga malam kini, wai dek Bu Emma. Tolonglah danga samalam kini dek Bu Emma. Ah, tu inang saguliang. Checklist ciek. Janganlah. Diagiah dulu. Permintaan Bang Wirdi. Suayan Balenggek, len suayan di ujuang pantun. Suayan Balenggek, permintaan Pak Wirdi. Lah bamintaan lo kini, Yayang. Assalamualaikum, Mak Gawai, talambek mancogok dek nasib jo parasian juo ka. Ko sanak, titip salam ka padendang senior Mus Bintang rang imbaukan. Dan Mak Gawai mengucapkan ribuan terima kasih dek lah dapek nomor WA musisi senior Mus Bintang. Mudah-mudahan bisa Bintang basadio pulo pondok ko di Alahan Panjang. Ah, tu ah. Tolong dek sanak jo bicaro. Nan suayan lagu bani. Bamintak maaf, oi. Pak Wirdi bana samalam ko, oi, samalam ko, oi, Tuan ai. Oi, jo len suayan babang tarang. Agak len suayan, oi. Apabilo kito ka basuo, oi, ka basuo, oi, len suayan, oi. Bialah padi Ramadi Sutan Mantari, Angku Aji babaju jubah, pai ka rimbo bapikek malam. Antah kok di Len sayang kasih lah sudah, tapi di Bang Wirdi sadang mandalam. Deh, Len nak mandamam lo kini tu. Ah, tu ah, disapo dulu sanak-sanak kito. Patu share-share baliak dulu. Agak baa nyo jaringan. Agak berulahkah atau memang penonton awak sabanyak iko? Selamat malam, Uda Madi Sutan Mantari. Ah, tu pantun beliau nah untuk Mak Wirdi. Ah, capek baleh Pak Wirdi, Mak Sati kama yo. Nasri Nasri Kerawang hadir, Supirman Rajo Lenggang, selamat malam. Kama Mak Sati, Pak Wirdi, Pak Anton, Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo. Kama Mak Sati ndak ado tibo-tibo. Suparmi Rajo Lenggang, selamat malam. Suparmin, Supirman. Supirman Rajo Lenggang. Ada yang bajalan di situ, tu ah, naik penonton wak liek. Bantu share-share baliak, bantu share, bagi-bagikan baliak dulu. Tu sanak kasadolahnyo. Jadi kito tanggal 16 itu ka bagurau samalam suntuak. Ah, tolong dunsanak sadolahnyo. Ah. Dah ngarik dah, jalan deh. Uda Zainal Effendi, selamat malam. Katidiang Mak Sati, Mak Sati ndak ado doh. David Aiza, Basrah Kuansing hadir ni. Basrah ya. Kuantan Singingi. Mamak Harimau Agam, selamat malam Mamak Harimau Agam. Jaringan rancak, Bu. Ah, lai rancak yo, Pak. Ah, saketek penonton awak. Kanai mental pemirsa ko ngah. Kanai mental, kanai mental dek netizen. Mak Gawai ado niat untuak manghadirkan Mus Bintang sarato Neti Situjuah sarato tukang saluang dari Payakumbuah supayo nak sapaket dari Luak 50. Insya Allah, kalau Tuhan maizinkan, lamo jo lambek kito kayai juo. Ha, tu ah. Basamo mangko manjadi Mak Gawai. Selamat monitor mintuo Susi, Bu, yo, suntiang jan lupo, Bu, jadi. Salam dari Batam, ako. Jadi penonton malam kini kanai mental dek netizen. Tadi lah 144, kini tingga 98. Mak Sati ilang dari radar, Bu, yo. Iyo, ka mano balo? Patang lo nampak di apo Pak Zulfahmi? Di bandara bantuak e, ka mano balo ko lah? Uda Depisar Caniago. Uda Supirman Rajo Lenggang, selamat malam. Uda Zainal Effendi. Ha, Uda Depisar Caniago, sakampuang Mak San. Ha, tu ah. Tantu share-share. Rancak sinyal yo, Pak. Baa ko nak manggariknyo. Atau takalok, lah ado angin-angin karayo. Iyo. Bu Emma Sari Emma, Mak Freddy kito siap-siap tu mah. Bukit Bunian hadir. Lah jadi Mak pulang, Mak. Mamak Freddy denai jo mintuo Susi. Selamat malam, Niel, yo, malam lo baliak. Selamat bagabuang, selamat hadir malam kini Uda Zainal Effendi. Atau silau-silau juo kami, kalau baa ka baanyo. Terima kasih mintuo 50 bintang. Untuak gurau samalam suntuak, apak lah di dalam mabuk. Ah, tu ah. Oke, Pak, mantap. Uda Sutan Palagak, selamat malam. Selamat basuo. Tu ah, 50 bintang. Mintuo lah jadi mintuo pulang. Jadi mintuo pulang bisuak. Mintuo Susi, hati-hati di jalan. Rang Agam ado, Rang Agam ado yo, selamat malam Rang Agam. Bu Emma Sari Emma, Pak Wirdi, ka mano Mak Sati denai, Mak Sati, Pak Anton, lai ado di Lapau Kotas lo tadi tu. Mak Rimo Agam, Bu Emma Sari Lema, selamat malam. Selamat basuo. Jadi dunsanak rayo bilo sabananyo? Hari Minggu. Ado hari Minggu, ado hari Sabtu. Jadi, berarti atau awak gurau se Selasa, Rabu, Kamis. Iyo kah? Ah, jadi untuak pangganti hari, kalau awak ndak ado gai kanai mental doh ni, kalau dari Depi ndak ado doh. Tu nampak nah. Nah, ndak ado kanai mental, komen di bawah. Terima kasih mintuo Susi 50 bintangnyo tu. Nan lai tingga jo 96 pun ado kanai mental doh. Ha, nan di lua kanai mental, nan ndak ado komen malam ko. Mintak lagu ciek ni, Siti Sainar lagunyo. Odeh, Siti Sainar ko iyo bacari dok lu nyo ko, iyo Uda Yos Kuto, mamak denai. Tah. Nan lai hadir malam ko ndak kanai mental, nan ndak tibo kanai mental nah. Jadi, untuak dalam rangka manyambuik Rayo Haji, Rayo Idul Adha, nak sanak ah. Batirik se lah awak gurau nak, Senin, Selasa, Rabu. Hah? Kini Selasa kini ya. Salam istimewa untuk kamanakan Mak Gawai Sutan Palagak Batusangka ya. Soyan Malenggek, panaragang bana ni. Soyan Malenggek baru naiak sabanta ko baru, Mak Datuak Karondo baru naiak sabanta ko. Arlen Jambak malam ni ya buliah mintak Koto Alam Bareh Maha ni buliah. Arlen Jambak. Saksikan live kami satiok hari Selasa, Kamis jo malam Minggu. Ya, khusus untuak manyambuik bulan Arleng, Arleng Jambak. Arleng Jambak ko mamak awak ah. Urang Jambak. Yo, Mak Arleng. Kito bagurau Selasa, Rabu, Kamis. Tu kito istirahat Sabtu. Ha, tu. Tu informasinyo. Selasa, Rabu, Kamis, di tigo hari ko tirik se wak pangganti hari Sabtu. Tu hari Sabtu urang malam takbir. Nah, Jumaik tu lah Labuan-Baun Rayo. Labuan-Baun Randang. Iyo, sampai urang lah wukuf nak. Hari Jumaik lah wukuf urang nak. Iyo. Atuh. Mungkin sanak nan lain ada alangan, Bu, yo. Apo Mak Sawali? Baun-baun rayo lah tibo. Angin-anginnyo lah ado. Atuh. Contohnyo Mak Sati. Mak Sati ko di bandara nampak batang. Kama ko lah? Kama liau ko lah? Mak Gawai, pulang kampuang tibo lo siko ah. Baduo jo Mak Harimau Agam lo pulang kampuang. Uda Rista, mungkin ado halangan. Banyak uda-uda awak andak tibo. Jan patah sumangaik, Bu Yel, batambah andaknyo sumangaik kito, Bu Yel. Mudah-mudahan tatap jo Uda Zainal Effendi di siko, ga. Pi, kok sato lo, nyo ado lo netizen ko ah. Nyo sato lo mambuli. Pi, lempar batu sambunyi tangan tu banyak lo nah. Banyak nan situ nah. Dondong aia, dondong dadak. Ha? Urang tasorong nyo melak. Banyak. Pi nan manonton kini lai dak ado. Nan elok sadonyo. Bele awak dari Bangkinang, Armanus. Salamaik malam, Armanus. Bunga Aisyah, salamaik malam. Mamak Harimau Agam. Pak Wirdi. Kami baduo nonton jo Pak Anton, Pak Sabarek nan Sati indak di Kestan Radar, mungkin baliau sadang jo persatuan mungkin. Oh, bitu, bitu, bitu. Mudah-mudahan baliau putar ulang. Yo, Pak Wirdi, tarimo kasih Niel, berarti Niel jambak. Yo, yo. Ko jambak nah, jambak sangaik siko ngah. Bamamak kami nah mah, ka Mak Arleng. Banyak mamak awak siko. Aai lah kama lo nyo, Bu Yel. Kanai mental, ado netizen mambuli. Kanai mental Aai deh. Dak talok masuak dek Aai leh. Tapi takuik eh. Ado netizen mambuli, mencantumkan nomor rekening itu merusak tradisi Minangkabau. Kan awak ado nomor rekening di ateh tu. Itu tu dulu persetujuan pemirsa tu. Pemirsa nan mengusulkan, "Baa kok agiah nomor rekening di ateh, Bu Yel?" Kami dulu kicik-kicik kami lah 3 taun eh. Lah 3 taun eh kini lo tibo netizen ko lu. Kok iyo bana bajalan baleh tapak dak citu bana, dak citu caro ka mano ko lah. Citu, citu, citu. Bakecek lo, bakecek kami ka manggadaikan Minangkabau. Sari, urusan gadai manggadai yo. Dak putuih dek urang padusi ni. Tu paralu dipahami. Nah, tu. Ya. Tu nyo. Iyo, ndak ado bajalan dah. Alai. Uda Zainal Effendi, Ibu Emma Sarilema, diagiah lah lai. Diagiah Solok bacangkeh. Urang Solok pai bacangkeh. Ambo tetap monitor sampai salasai, Bu, ya. Itu iyo Pak Saye tu. Tu nan paralu di awak, Pak. Ha. Nyo nan bedo musuah dalam salimuik. Ha? Bak aia di apo? Di sandiang pulau. Inyak tunggang kamari apo nama? Wirman Awin, selamat malam SDCT, sehat selalu. Selamat malam, Mak Wirman Awin. Awak urang Jambak pulo, Buya. Deh, banyak mamak awak siko. Suayan Sungai Baringin, katigo jo Koto Panjang. Badiang di amu dingin, angek labiah bak tapanggang. Iyo. Tu suana napa? Iyo nah, yo kau, eh. Lawak. musim lah lapeh, pabilo sayang basampai kanai. Sansai badan den, badan den lah bamadioi. Bialah malai mandendangan bagurau lamak samalam ko. Asa lai sayang basampaikan, lamo lambek den nanti juoi. Sansai badan den bamadiai, lako badan den ai. Agiah ka Solok ambiak cangkeh, bialah awak mandendangan. Hati nan arok-arok cameh, raso ka lapeh dari tangan ai. Sansai badan den bamadiai, lako badan den. Eh, bagurau kito bagurau, pailang risau samalam ko. Pailah patuik ati Bang Madi risau, Pak Wirdi ka batambuah samalam ko. Sansai badan den ko, badan den lah nan kanduang oi. Mandaki bukik tambun tulang, jatuah badarai bungo lado. Iyo cilako jalan basimpang, Pak Wirdi sairiang dipisahkannyo. Sansai badan den ko, badan den lah nan kanduang oi. Ah, tu, diagiah dulu. Koto Alam bareh maha. Arleng. Mak Arleng, Koto Alam bareh maha. Ayo. Ai, lai dak kanai mentalnyo pai samo Bang Alek. Ha, tu agiah taruih. Bantu komen-komen taruih di bawah dunsanak. Kok iyo lai cinto ka SDCT ko, ah. Ah, baa tanggapan dunsanak terhadap nan sadang viral di dunia, di media sosial. 36.000 mah mato mancaliak status tu. Mudah-mudahan netizen tu hadir malam kini dengan akun bodong. Koto Alam de bareh maha, ko maha ka dibali juo. sajo sakuliliangnyo, ai lauik sajo dah sakuliliangnyo. 825 baru Uda Madi. Jauah target bintang awak, tapi ndak baa. 825, mudah-mudahan. Jadi, kito bagurau bisuak malam, sudah tu hari Kamis malam, pangganti hari malam Minggu. Tu Selasa se lai sudah rayo. Bintang awak baru 825. Diputa Lengkok Baliang-baliang. Diagiah dulu ka lagu Angin Malam. Op, santa. Lagu bajudul Indang Sineti Baitu Kandak Samalam Ko. Jikok taragak jo Mak Sineti, ha, sabuik-sabuik sajo namonyo. Mak Sineti, Mak Sineti, Mak Sineti. Diagiah dulu. Sudah iko, Indang Sineti. Diagiah dulu ka Angin Malam. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu, bisiakkan ati den nan rindu. Oi, papilitan dek tali rantai, ka tali biduak, oi, di muaro. Kirim bakirim, ampang dak sampai, awak lah mabuak apo ka dayo. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu, bisiakkan ati den nan rindu. Bakandakkan lagu iko, bialah awak mandendangan, lah dicubo surang sajo, ati nan indak maiyokan. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu, bisiakkan ati den nan rindu. Oi, nan bakandak, kandakkan lagu, nan dak tabao nambek maupek. Tasai jantuang manangguang rindu, bilo basuo jo urang salimpek. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu, bisiakkan ati den nan rindu. Oi, nan diagiah cinto tajalin, muaro cinto di Pantai Padang. Bakato insan dek dalam batin, carek awak dek panaguangan. Angin malam, angin lalu, sampaikan salam den nan rindu. Pak Wirdi jo Pak Anton, Pak Sam tetap ikut melestarikan saluang dendang Cimpago Talang. Semoga tetap menuju puncak. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ha, tu, bantu komen-komen situ dunsanak, ah. Supayo netizen kito ko manggigia malam kini ko. Ah, tu. Tu nan paralu. Kan banyak ko, ah. 144 labiah nah. Dari 36.000 nan mancaliak postingan tu, dak surang alah jo nan berkomen miring. Berarti lain dak? Dak batua tu doh. Berarti tu membuli. Itu murni membuli kami. Tigo bulan cinto tajalin untuak Supirman Rajo Lenggang. Luko rasonyo, yo di dalam ati, luko antah ka mano ka denai bao. Tigo bulan sudah cinto dijalani, Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, diagiah ka Ratok Koto Tuo. Semangat, Buya, moga sukses selalu SDCT. Yop, semangat, semangat. Bara bintang awak dah. Ambo, Pak Arang Koto Tuo Agam nan diimbaukan dek Mak Sabarek nan Sati, tetap mensupport SDCT, tetap semangat SDCT, semangat. Tu nan paralu. Urang dangki baso urang awak jo pengkhianat mah, Bu, oi. Itu namo apak. Cecek urang kini ya, busuak ati bulek-bulek, nah, tu nah. Ujang Pelala, selamat malam. Alun Uda Zainal Effendi, Banda 10 alun naiak lai. Diagiah dulu untuak Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo. Terima kasih, Mamak, 200 bintang. Guguak tinggi jo guguak randah. Oi, katigo tabek sarojo. O, kaampek jo Koto Gadang. Kok sampai gadang anak ayah. Usah iduik baya pulo. Oi, cukuiklah di ayah surang. Tinggi nagari rang siano. Oi. Tampak di balai Bukik Tinggi, di baliak balai Koto Gadang. Anak kanduang Pak Zulfahmi Aro. Badan kami tak kuaik lai, agai kami ka tagamang. Terima kasih, Damadi Sutan Mantari, 200 bintang. Balingka jo Sungai Landi, oi. Kampuang Lambak nan jo Pambek, masuak daerah Ampek Koto. Oi, sari layia ka dunia. Sadatiak dukun manjawek, nasib ka malang alah juo. Apo dah Pendeka Kucang baganti namo Ujang Pelala. Samalam dah diputa Lengkok Baliang-baliang. Diagiah dulu Ratok Sianok untuak Uda Putra Perdana. Kandak buliah pintak balaku, Uda Zainal Effendi basaba ka Banda Sapuluah, diagiah Ratok Sianok. Untuak Uda Putra Perdana. Lah ilang pandekanyo kini ya, malalanyo lah ya. Oh, itu. Ujang Palala lah dah. Siap-siap taruih yo, Uda Pandeka Kuciang alias Ujang Palala. Ilang kapak, ilanglah baji, pangatam kayu di dalam rimbo, di dalam rimbo, Da Putra Perdana, wai. Oi, ilang bapak, dapek den ganti, mande ko mati, karam sadonyo, karam sadonyo, lah nan kanduang ai. Sajak indak baniru ladu, jo alah bareh ka denai tampih, baserak juo malah jadinyo. Oi, sajak saindak bamande kanduang, jo sia badan den ka babiri, badan pakulik, wai di nan kayo. Oi, dek kelok talampau banyak, lambek oto sampai di kampuang, Da Putra Perdana sampai di kampuang. Oi, nan di layia den kayai galak, den kuruang tangih, oh, dalam jantuang, dek dalam jantuang, lah nan kanduang ai. Hati-hati oto di kelok, bia lambek asa lai sampai, nak kanduang ai, asa lai sampai. Oi, anak kanduang nan melaro, nyawo jo badan lai bacarai, litak tulang den lah nan kanduang ai. Koto Gadang di Karimbo untuak Pak Samsu kito. Sabalun masuak ka Koto Gadang pai Karimbo, tibo pulo pantun dari nagari Palu. Mai, wah. Bapantun rancak ciek lu anak denai. Dulang-dulang sirumpun taleh tumbuahnyo dalam ladang, sadang babuah babungo pulo. Walaupun ditimpo ujan paneh, walaupun diampeh badai jo galombang, nan sumangat SDCT tatap 45. Ha, tu ah. Dulang-dulang sirumpun taleh tumbuahnyo di dalam ladang, sadang babuah babungo pulo. Walaupun ditimpo ujan jo paneh, walaupun diampeh badai jo galombang, nan semangat SDCT tetap semangat ampek limo. Semangat! Semangat! Koto Gadang pai ka Rimbo. Permintaan Pak Samsu kito, nan bisuak malam ka mandanga siaran di jalan. Baitu juo Mak Freddy nan ka manuju kampuang halaman, tantunyo Lembah Gumanti. Tai cermin ya. Halo, Lembah Gumanti sakarek. Pancer sakarek. Ai, kabantang danau nan di bawah. Tunggah aia ka muko-muko. Pak Samsudin ka muko-muko. Iyo kejam masuang pitanah. Buah nan arek diputuihnyo. Pak Samsudin ka diputuihnyo. Oi, bagurau samalam kini. Dek urang rantau dangalah dendang. Urang rantau dangalah dendang. Oi, bapisah awak nan jadi. Oi, dek asuang pitanah urang, pitanah urang nan kanduang. Ka maninjau jalan manurun. Puta ka Pulai Lubuak Basuang. Sudah ko Banda Sapuluah. Pulai Lubuak Basuang, parmintaan rang Koto Tuo Agam. Dari Pulai, dari Pulai. Antah ka baa, antah ka baa, oi dunia kini. Babagai-bagai, babagai-bagai cobaan datang. Oi, satangah nasib ndak aloi. Oi, dek laki-laki. Oi, kok bapitih ndak aloi. Oi, nan ka tuang sayang. Ai, nan kok indak daluan dio. Ai, si Ginyang tibo. Selamat malam, ya. Selamat bagurau samalam suntuak. Sukses, amin, yo. Mintuo Asni. Selamat malam, Mintuo Asni. Antah ka baa, antah ka baa, dunia ko isuak. Anak nan sadang, anak nan sadang. badan diri ambo kini. Labiah kurang 25 ari lai kamanakan ka babini, sampai kini alun ado ambo dibaritahu lai. Rancak lai dah. Nak pulang kampuang awak. Ha. Ha, tu ah. Baa lai. Kadang baitu lo dunia kini. Diagiah ka Banda Sapuluah, parmintaan Uda Zainal Effendi, sudah tu Indang Sirenti. Lai batua tu. Kiper, kiper lah naiak lagu e, Dina. Sapuluah, Banda Sapuluah, Taluak Bayua Labuan Kapa, Bulando turun jo si Koci. Dek Da Zainal lai nan marusuah, bapuluah bana ka panuka, rang rumah juo janyo ati. Woi, den tampi, bare den tampi, nan den indang badadak juo. Acok Da Zainal mancari ganti, amak paja tabayang juo dah. Lah bagurau urang salimpek, dek rang banyak danga lah dendang. Lain pulo sipaik bangalek rang banyak, di nan banyak awaknyo tinggakan lai. Eh, bakanda Banda Sapuluah, Da Zainal Effendi samalam ko dek rang banyak danga lah dendang. Oi, lah patuik ati den usua, tabedo bana malam kini, nan bangalek mailang-ilang ai. Ai, di pasa urang balelong, nan bagurau lagu bamintak. Ai, bangalek awak lah tasorong, koma bangalek, kami tasorong bangalek mailak ai. Urang danau ka Lubuak Basuang, oto harmoni nan nyo tompang, malinteh lalu ka Lubuak Sawo. Da Zainal Effendi ai. Padi nan boneh lah masuak lumbuang, salibu tolong bawo pulang, ka galu-galu dapek juo ai. Diputa lengkok baliang-baliang ka Indang Sirenti, parmintaan Mak Gawai. Indang Sirenti lai kandang lai. Udah mati dia. Ai, nan bakandak Mak Gawai samalam ko lai. Kandak Mak Gawai, Mak Gawai samalam ko. Mulonyo ati ka bana lalai ulah dek laku. Onde Mak Gawai juo lalai ulah dek laku. Onde Mak Gawai juo. Mak Gawai bana, oi nan bakandak lalai indak si Renti. Onde dimintaknyo Mak Gawai ka indak si Renti. Mak Gawai dimintaknyo. Yo indak lapeh ati taraga Mak Gawai bamacam caro. Onde dilakukannyo lalai bamacam caro di Mak Bului samalam. Indak si Renti Mak Gawai bakandak lagu lalai, oi dek rang banyak. Dangalah samalam ko lalai, oi dek rang banyak. Onde dangalah samalam ko. Dek ula rintang agak ka agak, Mak Gawai dipotong kawan. Mak Gawai sakapalo lalai dipotong kawan, nan kanduang sakapalo. Tigo angguak sajo Mak Gawai indak si Renti lalai barila-rila. Mak Gawai samalam ko lalai lintau barotan, balagu sasudah iko. Asa barila kanduang mambari lalai, kami doakan rang banyak masuak sarugo lalai. Nan elok juo rang banyak lah ka balenyo. Lintau Barotan, permintaan Bang Madi Sutan Mantari. Atua, diagiah Lintau Barotan. Dah, bara jumlah bintang awak dah? Urang Lintau pai barotan, ma nan tabao rotan baduri. Oi, nan di lua Bang Madi indak mangasantam, di dalam indak elok lai. Oi, di dalam indak elok lai, tam litak tulang den samalam ko. Oi, kota rotan, carilah aka ma pangabek kayu dalam rimbo. Oi, ko nyampang kanduang dek bakato bana tam lamo lambek to nanti. pacar lah sayang, dek mak tunggulah.